Awe nos ta bin selebrá Dia di Mucha ku ta djadomingo awo, pero huntu ku Skolnan Uní di Dakota nos a hasi esaki mas agradabel pa e muchanan. E Skolnan Uní di Dakota ta, Pius de Tiende School, Fatima College i Jacinta Kleuterschool. Kaminda ku tur tres skol a hasi un aktividat individual i despues nos a bini huntu pa asina ku e grupo di superhéroenan di Aruba pa hasi algu speshal pa e muchanan. I boso mes por wak, nan ta gostando, bo ta wak hopi smile i hopi goso den e muchanan, kual ta hopi importante pa e futuro di mañan. I por ta nan mes ta bira un superhéroe. Esaki eigenlijk ta di sinku aña ku nos ta hasi e parada aki eigenlijk di Everyday Superheroes. Eigenlijk nos hasiel pa en konekshon ku Dia Internashonal di Derechonan di Mucha. E meta tras di esaki ta nos ta nos ta bishita diferente skol i pa laga e muchanan wak ku riba e departamento òf e vehíkulonan aki di emergensia tambe tin superheroes ta traha. Pues na bienestar di nos komunidat i alaves nos ta purba inspirá e muchanan pa ku e profeshonnan aki na nan. Mi tin ku bisa ku e ta algu un preparashon ku ta kuminsá hopi trempan. Nos no por pasa tur skol ariba un dia, pero nos ta purba pa pasa mas skol ku ta posibel. E ta tuma nos henter e orario di skol i ya, jammer awe e weer tambe no koperá muchu ku nos, pero nos ta zòrg pa tòg e muchanan alegrá e muchanan a base di e show ku nos ta duna nan ku ta hopi kòrtiku. Wak, na tur skol e ta spesial. I tur aña ta mesun kos, dus e alegria ku bo ta wak e muchanan, e kara ora nan wak nan superhero, ya, tur nos tur eigenlijk ora nos ta chikito nos ta tin un superhero i awor aki lokual nos hasi diferente ta nos a pone riba e vehíkulonan di emergensia i manera a bisa awor e pa purba inspirá nan dia nan bira grandi nan por traha riba ambulans, riba brandweer, riba polis, traha riba kustwacht. I tambe ora ku nos tin Rampen Rampen Bureau ku tambe ta join nos. E aña aki nos ta tin tambe Rampen Bureau i Kustwacht, pero e totalidat di persona ta mas o menos kuarenta. Nos tin hende tambe ku no ta di un dje departamentonan aki, pero a ofresé nan mes, a pone nan mes disponibel pa hasi esaki posibel vooral pa e muchanan. Ya, eigenlijk e departamentonan of e superheroesnan di e diferente departamentonan aki kier a felisitá e muchanan riba nan dia. Djadomingo awor y ya nan ta e futuronan di nos mañan. Muchanan, boso kere den boso mes, pa asina boso yega na boso meta. Corda, boso ta e superhéroe di boso futuro!